Йӕ рӕстӕджы стыр уырыссаг фыссӕг Антон Чехов афтӕ фыста, зӕгъгӕ, адӕймаг ӕппӕтӕй дӕр хъуамӕ уа рӕсугъд. Бакастӕй дӕр, зондӕй дӕр ӕмӕ удӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй сӕйраг уды рӕсугъддзинад у. Ӕмӕ уымӕй хайджын куы уай, уӕд дӕ бакаст дӕр, дӕ зонд дӕр, де гъдау дӕр цӕудзысты адӕмы зӕрдӕмӕ. Хуыцау та уыдӕттӕй Кокойты Асиаты нӕ фӕхъыг кодта. Радта йын аив бакаст, рӕсугъд удысконд. Ӕмӕ кӕй хсӕн цӕры, уыцы хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмкусджытӕн йӕ фӕлмӕн ныхас, йӕ хӕрзиуӕгон архайдӕй ӕхцондзинад хӕссы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты агъоммӕ, бӕлвырддӕрӕй та Миффары 140 азы райгуырди Сасиат. Гуыргӕ та ракодта Дзауы районы Църуйы хъӕуы. Уӕд уӕззау рӕстӕг уыдис. Ноджы ма хӕст куы райдыдта, уӕд уавӕр фӕуӕззаудӕр. Куыстхъом, равзаргӕ фӕсивӕд ивылдысты цыфыддӕр знаджы ныхмӕ мӕлӕтдзаг тохмӕ. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд Асиаты фыд Иосиф дӕр. Хӕрзбон загъта йӕ цардӕмбалӕн, йӕ цыппар хъӕбулӕн ӕмӕ фӕцыд райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Хӕстмӕ фӕцыдысты Иосифӕн йӕ иннӕ дыууӕ ӕфсымӕры дӕр. Фӕлӕ ӕртӕ дӕр Уӕлахизы боныл нӕ сӕмбӕлдысты, нал сыздӕхтысты сӕ фыдыуӕзӕгмӕ, сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Мӕ мад нӕ хъомыл кодта 40 сывӕллоны йӕхӕдӕг. Мӕныл ссыди дыууӕ къуыри, ме кко кодтой мӕ фыды фсадмӕ, уӕд мыл ссыди ӕрмӕстдӕр дыууӕ къуыри. Мӕ уидте мӕ фыды фсымӕртӕ дӕр акодтой мӕ джийы фсымӕрӕн нӕ уыди сывӕллӕттӕ, фӕлӕ иннӕмӕн дыууӕ лӕппу уыди. Мӕ усы дыууӕ лӕппуйы дӕр абоны онг дӕр мӕ мады бынаты, мӕ мады хӕдзары уыдон ссарын. Уый сӕры сӕ иу, дыууӕтӕ дӕр амардысты, фӕлӕ йӕ сывӕллӕттӕ сӕ иуӕн. Афтӕ фыдад нӕ банкъаргӕ рӕз хаста Асиат. Зын уыд сӕ мадӕн уал сывӕллоны дарын, хъомыл кӕнын. Фӕлӕ уыдон куыд хъомыл кодтой, афтӕ йын цуй лӕууыдысты ӕмӕ царды уаргъ иумӕ хастой. Мӕ мад йӕ къух фыссын дӕр нӕ зыдта. Фӕлӕ херын куы хъуыды кӕнын, куыд нын амыдта мӕ ныссытормыдта, уӕд зӕгъын, ой, профессор куы уыди. Къухфыссын дӕр нӕ зыдта, фӕлӕ профессор алы хъуыддаг дӕр хъуымӕ тыгъдауыл хурмог дын у, уый ма хъуамӕ равдисай. Стъолмӕ ввахс дӕр ма хъуамӕ бацӕуай. Уый уже закъон уыди. Мад загъта, Ирын хуызӕн фӕстӕмӕ нӕ ныллӕууын, нӕ ныллӕууыдыстӕм мӕ нӕ зыдтон нӕ ӕвзӕгтӕ нӕ сырхытӕ нӕ ӕзои мӕнмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Загъта, значит, закон у. Мӕгуыр ӕххормаг дуджы цыд йе взонгад Асиатӕн. Фӕлӕ царды уадтымыгътӕм нӕ кӕсгӕ, уыцы дуджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ фӕндӕгтӕ гом кодтой рухс фидӕнмӕ. Хъӕуты гом кодтой скъолатӕ, ӕмӕ Асиат дӕр ахуыр кӕнынмӕ бацыд сӕ хъӕуы цы астазон скъола байгом, уырдӕм. Куы йӕ бакаст, уӕд йӕ царды фӕндаг адардта Цхинвалмӕ, педагогон ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕмӕ йӕ каст фӕцис. Уыцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны скъолаты нӕ фаг кодтой педагогон кадртӕ. Ӕмӕ ӕнудӕсаздзыд Асиаты арвыстой Къуайсамӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Уый ахуыр ӕмӕ хъомылады руаджы циндзинад хаста сабиты зӕрдӕтӕм. Фӕлӕ царды фӕзилӕнтӕ ӕбӕрӕг сты. Нӕ зоныс дӕ цард дӕ кӕцырдӕм фӕзилдзӕн. Ӕмӕ ӕрыгон чызджы йӕ хъысмӕт фӕстӕмӕ ӕркодта Цхинвалмӕ. Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕмӕ. Уый уыд миффарсыдӕх цайдыккӕгӕм азы. Ӕмӕ дзы кӕцы бынаты не сфӕлвӕрдта йӕхи Асиат. Уыд дзаумӕттӕ бӕстонгӕнӕг, хуыйӕг, техникон къантролы хайады контролер, нормӕвӕрӕг инженер, мастер, сменӕйы мастер, цехы хистӕр, рационализаторон ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинӕдты фӕдыл инженер, куыст зонадон ӕгъдауӕй организаци кӕныны фӕдыл инженер. Асиат тырныдта, куысты хуыздӕр фӕстиуджытӕ къухты бафтын кӕнынмӕ. Ӕмӕ науӕрста йӕ тыхтӕ йӕ зонындзинӕдтыл ӕмӕ йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кодта. Иуахӕмы йын йӕ бӕрны бакодтой, фӕстийӕ чи баззад, ахӕм бригады. Ӕмӕ йӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ракодта раззагдӕрты рӕнхъытӕм. Ӕнтыст та ӕнӕнхъӕлӕджы не рцӕуы. Хъуамӕ домаг уай, домай дӕ дӕлбар кусджытӕй, цӕмӕй хъахъхъӕнай фӕллойадон дисциплинӕ, тырнай гъӕдджын продукци уадзынмӕ. Куыст хъуамӕ домай дӕхицӕй дӕр, ӕнкъарай бӕрндзинад, кӕй хсӕн кусыс, уыдоны раз. Ма цӕуай сӕ зӕрдӕхудты. Ӕууӕндуй дыл. Ахӕм миниуджытӕй хайджын кӕй уыд Асиат, коллективы хсӕн йӕхицӕн дӕр хорз ном кӕй скодта, уымӕн ӕфтыд йӕ къухы ӕнтыстытӕ дӕр. Уӕд йӕ фӕллойадон ӕнтыстытӕм гӕсгӕ фабрикӕйы бригадӕты хсӕн бацахста фыццаг бынат. Царды размӕ тырнӕг сылгоймаг цы ахуырад райста, уый фагыл нӕ банымадта. Ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Краснодары рог сӕвдӕджерады техникуммӕ. Фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны паддзахадон пединститутмӕ. Институты ахуыр кӕнгӕйӕ, Асиат сӕмбӕлд йӕ фидӕны цардӕмбал Цхуырбаты Зауырыл. Ӕниу ӕмбӕлгӕ сӕ иу курсы ахуыр кодтой. Фӕцыдысты кӕрӕдзийы зӕрдӕмӕ ӕмӕ се хсӕн райгуырд уарзт. Ӕмӕ ахуыр куы фесты, уӕд баиу кодтой сӕ цард. Ӕмӕ хъӕрмудӕй цӕрынц абон дӕр сӕ кӕстӕртимӕ ӕмӕ уыдоны кӕстӕртимӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ ныййарӕг, йӕ нана, йӕ дада, йӕ бинонты уӕнгтӕ сты иуыл ахсджиагдӕр ӕмӕ иуыл уарзондӕр. Фӕлӕ мӕнӕн куыд хуыздӕрӕй зӕгъон, мӕ нана цавӕрдӕр у ӕндӕр хуызӕн адӕймаг, куыд сылгоймаг, куыд ӕмгар, куыд ӕхсӕнадон архайӕг афтӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый уымӕн афтӕ у, ӕмӕ йын йӕ уды хъармдзинадмӕ, йӕ уӕздандзинад афтӕ бирӕ сты ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр искуы мӕ нанайы хуызӕн ссуон. Кӕд мын бантысид мӕхиуыл хъуамӕ уыйас бакусон, уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, йӕ къухсӕфмӕ дӕр ын афтӕ адӕймаг батӕхуды кӕнын байдауы. Кӕнӕ дын исты сӕрды зынзинад куы уа, кӕнӕ куысты, кӕнӕ ахуыры, кӕнӕ бинонты хсӕн мӕ мӕ нанаимӕ куы аныхас кӕнын, ӕз мӕхи мӕхи хъуыдытӕ зӕгъон, уӕд мын алыхатт дӕр ахӕм ныхӕстӕ зӕгъын байдауы ӕмӕ сыл ахъуыды кӕнын байдауын ӕмӕ мӕ сордмӕ ӕнцондӕр фӕкӕсын байдауы, афтӕ зӕгъджынӕн. Ӕмгӕрттӕ бирӕ ис, фӕлӕ сӕмӕй сӕг ӕмгары ссарай. Ӕмӕ дын сӕг ӕмгары бынаты уайы. Уым бирӕ фӕндӕгтӕ хъуамӕ рацӕуай йемӕ. Мӕнӕн уыйас нӕ сӕрты мидӕг рауадис фембӕлдтытӕ. Ӕмӕ мын алы хъуыддаджы дӕр фӕлтӕрд у Асиат. Асиат мӕнӕн у ахӕм ӕмгар. Кӕсы мӕ ӕрдӕгӕхсӕв дӕр куы фӕзилон. Кӕмдӕр тыгъд быдырӕй баззадтӕн кӕмдӕр зӕгъӕл быдыры. Уӕддӕр мӕ ныфс ис мӕ уӕлхъус кӕй февзӕрдзӕнис. Ахӕм ӕмгар мын у Асиат. Уӕдӕ ай бӕсасты мидӕг ӕмгӕрттӕ та куы никуы федтон. Фӕлӕ уый дӕуӕн дӕ рыст куыд бамбара, дӕ циндзинад дын куыд бамбара, афтӕ афтӕ лӕмбынӕг ӕз нырма никӕй фӕхатыдтон ме мгӕрттӕй. Кокойты Асиатӕн йӕ фӕллойадон архайдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, йӕ адӕймагон хорз миниуджытӕ йын кӕй ахъаз кодтой йӕ карьерӕ саразынӕн. Миффарсы дӕ ыстӕм азы йӕ. Хуыйӕн фабрикӕйы коммунисттӕ сӕвзӕрстой парткомы секретарӕй. Мызд ын нӕ фыстой, афтӕмӕй дзы куыста. Асиатӕн йӕ хӕстӕ фӕфылдӕр сты, фӕлӕ сӕ уый кӕддӕриддӕр ӕххӕст кодта цӕсгомджынӕй. Афтӕ фӕкуыста 1491 азмӕ. Бӕргӕ ма куыстаид дарддӕр дӕр. Асиат, фӕлӕ ныппырх Советон Цӕдис. Бӕстӕ сызмӕст. Ӕмӕ ӕрлӕууыд фабрикӕ дӕр йӕ куыстӕй. Зын уыд уыцы хъуыддаг Асиатӕн, фӕлӕ цы йӕ бон уыд? Кокойты Асиат миффарсады 96 азы нысан ӕрцыдис Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. Тыхст, уӕззау рӕстӕг уыд. Адӕм сӕ проблемӕтимӕ цыдысты администрацимӕ дӕр. Скъуыддзаггӕнӕн цы фарстайӕн уыд, уым ӕххуыс кодта адӕмӕн. Райсӕн кӕй хонӕм, приемник кӕй хонӕм, зӕгъгӕ, ам-иу адӕм бадтысты, уыйас адӕм уӕлдайдӕр та хӕсты размӕ хабӕртты. Мӕ куы фарстис, кӕмӕ фыстӕ, кӕдӕм цӕуыс, уӕд иу фӕрсыс Осиатмӕ цӕуын, иннӕ фӕрсыс Осиатмӕ цӕуын. Мӕ издӕг фӕджихау ис, мӕ ам йӕ ныхмӕ хистӕр куы бады, уӕд уымӕ афтӕ цӕуын нӕ цӕуынц, афтӕ бирӕ уымӕ цыппарджы цӕуынц. Никуы ис, афтӕ ӕвӕццӕгӕн мӕм чидӕр цыдӕр хабармӕ, цӕмӕдӕр бахатыди, йе им йӕ хъуыддаджы тыххӕй уыдаид, йе йӕхи хъуыддаджы тыххӕй уыдаид. Ме ма бамбӕрстаид мӕ йӕ хъуыддаг ма сарӕзтаид, уый гӕнӕн нӕ уыдаид. Уый дӕм ахӕм хуызы базурджын ис, мӕстджын куы уай, уӕддӕр. Мӕ мӕнӕ сымосы дӕр едӕй байсӕрста. Афтӕ дын дӕ маст ферох кӕнын кӕнджын ис. Асиатимӕ ӕхсӕв дӕр базурӕн ис. Алы хъуыддагыл дӕр Асиатимӕ ныхас кӕнӕн ис. Йӕ иузӕрдион ӕмӕ ӕнувыд куысты тыххӕй Асиат хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Афтӕ активон уыдис ӕхсӕнадон царды дӕр Асиат. Цӕвиттон, къорд хӕттыты ӕвзӕрст ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕвзарӕн къамисы уӕнгӕй. Дарддӕр разамынд кӕны Компартийы горӕтон комитеты куыстӕн. Цалынмӕдӕриддӕр мӕнӕ куыд фӕдзурын байдайынц, нӕ Советон Цӕдис ныппырхи, уӕд ма сӕ цӕсгомджынӕй фӕкуыста, тынг цӕсгомджынӕй. Ерын афтӕ куы дзурын байдайын, куы зӕгъын байдайынц, мӕнӕ дам Нарты Сатанайы хуызӕн кадджын адӕймаг, гӕнӕн ими афтӕ дӕр схонӕм, уымӕн ӕмӕ Асиат у уыдимӕ у, мӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕнис, хистӕртимӕ у хистӕр, кӕстӕртимӕ у кӕстӕр. Цыфӕнды хъуыддагмӕ дӕр ӕм абон дӕр куы бахатай, цыфӕнды фарстамӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ацы адӕймаг ацы хъуыддӕгтӕ фӕхудсы партион куысты, цы советон куысты, уымӕн ӕмӕ дыууӕ куысты дӕр бирӕ фӕкуыста. Мӕ дын алцыдӕр зӕгъдзӕни, алцыдӕр дын бацамондзӕни, мӕ дын зӕгъдзӕни, куыд растдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕни мӕ куыд хуыздӕр уыдзӕни. Алы коммунистон партийы рӕнхъытӕм чи цӕуы, ныффыссын байдайы куырдиатмӕ дзы ныффыссы, афтӕ программӕмӕ, уставимӕ зонгӕ дӕн, уырны мӕ, мӕ сӕххӕст кӕндзынӕн, цӕмӕй райса. Фӕлӕ партиямӕ бацӕ, фӕлӕ хуы ӕцӕгӕйдӕр афтӕ нӕ сахуыр кӕнын байдайы уыцы программӕмӕ, уыцы уставимӕ, мӕнӕ сӕрӕй кӕронмӕ сахуыр кодтам ме зоны куыд фӕдзурын бандзӕс на зубок, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ходдӕр фарстатӕ вӕййын байдайы, уӕлдайдӕр та сӕ чидӕр куы райдайын байдайы кусӕн фыццаг райдион парторганизацити и так далее, ӕмбырд куыд ауадзон, конференци куы уадайы, куыд ауадзон. Мӕм цӕмӕфӕнды дӕр бахатай, куыдфӕнды дӕр ӕм ма сдзурай, сулӕфай, куыд фӕзӕгъӕн байдайӕм, цӕг афтӕ, уӕд алы хатт дӕр гӕнӕнимӕ дӕ уӕлхъус дӕр балӕууа, гӕнӕнимӕ дын ӕй телефонӕй дӕр бамбарын кӕна, мӕнӕ афтӕ растдӕр уыдзӕни, мӕн афтӕ рӕсугъддӕр уыдзӕни. Ӕз ма йӕм гӕрӕстӕм йӕ цардӕмбалы дӕр хорз зонын, Зауыр. Уӕздан лӕг, Цхуырбатӕй уӕздан лӕг бирӕ фӕкуыста мӕнӕ бастдзинады хайады. Зӕрин куы зоны фӕстаг ӕртазы рынчын у, ме Хуыцау дзӕбӕх уадзӕт мӕ. Асиат хуызӕн хӕдзары рынчын адӕймаг ӕмӕ ма уӕддӕр дӕ куыстмӕ афтӕ тырнай, ма миаг ма фӕрӕджы кӕнон, миаг мӕ раст куы нӕ бамбара. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хабӕрттӕ дӕр стыр нысаниуӕг ис. Йӕ цӕг коммунистон идеалтӕ кӕй фӕхонынц, мӕ уый нӕ фесӕфта. Коммунистӕн йӕ хорздзинадмӕ, йӕ рӕстдзинад уый мидӕг уыди мӕ дӕ йӕхи хӕдзары интерестӕй, иумиаг хъуыддӕгтӕй фылдӕрмӕ бӕрзонддӕр бынаты кӕй вӕрын байдайы. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн стыр нысаниуӕг уыди раздӕр дӕр, мӕ ерын дӕр, мӕ ацы сылгоймаг ацы хабӕрттыл афтӕ ахуыр уыдис, мӕ сабон дӕр афтӕ ӕххӕст кӕны. Абон дӕр куыстмӕ дӕр афтӕ цӕуы. Абон дӕр гӕнӕн никуы бацӕуы, Ирын мӕнӕ иды бады Компартийы бадын байдайнӕг Хуссар Ирыстоны Республикӕйы Коммунистон парти Ерын горӕты парторганизацийы хистӕр нал у, фӕлӕ у Республикӕйы Коммунистон партийы ӕртыккаг секретарь. Сывзӕрста мӕнӕн дыууӕ уже уым ис. Мӕ райсом куы бацӕуӕд, фыццаг уымӕй раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, дуар ничи нӕ бакӕнын байдайы, уӕддӕр афтӕ сахуыр и. Куыд уыди раздӕр, йӕ фараст сахатыл уыди ахуыр, фараст сахатыл хъуамӕ ӕрбацӕуой куыстмӕ, фараст сахатыл дуӕрттӕ хъуамӕ бакӕна. Мӕ йӕм стӕй исты фарста уа, исты йӕм ӕрбацӕуа, не рбацӕуа, дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа бынаты. Уӕдӕ хӕдзары дӕр йӕ аудинӕгтӕ бирӕ сты. Рӕвдыдцух не сты йӕ хъӕбултӕ, йӕ хъӕбулты хъӕбултӕ ӕмӕ уыдоны хъӕбултӕ дӕр. Нӕ бинонты хистӕр у йе мкъаимӕ, мӕ дадаимӕ, Зауыр Георгийы фырт. Уыимӕ иумӕ тынг бирӕ азты дзӕбӕхӕй кӕрӕдзи мбаргӕ сӕрынчы схъомыл кодтой мӕ сӕхи сывӕллӕтты мӕ мад, мӕ мады фсымӕры нӕ, фӕлӕ ма мах дӕр ӕмӕ ма нӕ сывӕллӕтты дӕр хӕуийонг ӕнхъӕвзы йӕ лӕггад, ну, лӕггад нын кӕны йӕ уарзондзинад хӕуийонг у, хӕуийас у. Уый йӕ бинонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ кӕстӕртӕ, фӕлӕ ма сыхӕгты мӕ куысты адӕмы хсӕн дӕр афтӕ у. Коммунист у, куы райгуырди сеуӕд Ирынмӕ, абоны бон дӕр афтӕ у. Йӕ хъуыдытӕ, йӕ сорт дӕр афтӕ кӕны, мӕнӕ махӕн дӕр афтӕ амоны рӕстдзинадӕй, хъуамӕ макӕй фӕхъыг кӕнай, хъуамӕ дӕ сӕрмӕ дӕр бирӕ стӕртӕ ма схӕссай, ӕз журын дӕр, журынӕн алшы нӕ бӕззы, афтӕ нын фӕжуры, хъуамӕ уай уӕздан, журай цъус, ӕмӕ хъуамӕ дӕ дӕ ныхас дӕр ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр зӕрдӕмӕ зӕугӕ уой. Афтӕ нын фаумонын байдайы. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ нын ис тынг стыр бинонтӕ стӕм. Стӕм хӕлар бинонтӕ, кӕрӕдзи хсӕн нын ис ахӕм ахастытӕ. Мӕ уый иууылдӕр у мӕ нанайы куыст, зӕгъӕм афтӕ. Уый нӕ иумӕ нӕ кӕны. Мӕнӕн абоны куыд хъӕуы раст мӕ дзӕбӕх сӕрын. Бирӕ хорздзинӕдтӕ ми. Йе нӕм кӕд исты ӕвзӕрӕй исы, уӕддӕр сӕ чионыз нӕ зоны, фӕлӕ цы хъусын адӕмӕй, мӕ адӕм куыд дзурынц, цы сыхбӕсты, уым сыхбӕсты бирӕ хӕттыты лӕг бахаудта, куыд цины фынгмӕ, куы. Ме уым дӕр афтӕ фӕдзурын бӕн, сыхы дӕр ӕвӕццӕн, куыд сыхаг, куыд адӕймаг, афтӕ. Уым дӕр ӕвӕццӕгӕн ибон куы уайд мӕнӕ исты фынгмӕ фӕкӕсын, цины фынг уа, зианы фынг уа, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн сӕ разӕй цӕуид. Фӕлӕ хестӕртӕ хунауадзын байдайд. Ды хистӕр дӕ, ды тыхсгӕ дӕр ма кӕн, мах алцыдӕр сарӕзтам. Фӕлӕ хъус не ацамонын хъӕм байдайы, мӕн афтӕ хуыздӕр сараздзут, мӕн афтӕ. Мӕн алырдӕм дӕр ноджыдӕр фӕлхат кӕнын. Мӕрдтӕ дӕр дзы гӕнӕн ис, дзурай асиатӕй хорз, мӕ дзӕбӕхӕн дӕр дзы мӕ бон ницы нӕ зӕгъын. Ахӕм ӕмгӕрттӕ нӕй. Кӕд ис, уӕддӕр тыхджын цъус уыдысты. Ӕмӕ Засиаты хуызӕн ӕмгарыл кӕй амбӕлдтӕн мӕ сӕрды мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн, амондджыны хъуыддаг у мӕнӕн. Ӕз цыдӕриддӕр сфӕнд кӕнын. Мӕ мӕ зӕрдӕ куы хсайын байдара, ох, чи зоны, раст нӕ дӕн. Кӕимӕ йӕ аскъуыддзаг кӕны, уый дын нӕй. Уе хатт адӕймаг райсомӕй изӕрмӕ хӕдзары мидӕг ахӕм цыдӕртӕ сӕмбӕлдӕ, мӕ сӕфыны дӕр нӕ фенджынӕн. Мӕ дӕ фӕндджын ис, иу ӕввахс адӕймаг дын куы уаид, кӕсы дӕ хъӕбултӕн дӕр нӕ зӕгъджынӕ. Нӕдӕр ӕй дӕ сӕры хицауӕн зӕгъджынӕ. Алкӕмӕн йӕхи бынат ис. Фӕнды дӕ исчи дӕ фарсмӕ ахӕм куы уаид, кӕсы дӕ бамбара. Мӕ дын ӕй раст бацамона, раст. Иуӕй хатт вӕййы афтӕ мӕ ныхӕстӕ дӕр фӕкӕнӕм ахӕм темӕтыл. Кӕсыран йӕхи ныхас зӕгъын байдӕ, ӕз мӕхи ныхас. Мӕ сафтӕ сбӕттын байдӕ мӕнӕн. Иумиагӕй уже дзӕбӕх расӕрынч, сӕлфӕнд кӕнын байдӕм хӕми. Ахӕм рӕсугъд цардвӕндагыл рацыдис Асиат, ӕмӕ йӕ рацӕргӕ азтӕм фӕстӕмӕ куы акӕса, уӕд дзы фӕсмон цӕуыл ӕркӕна, ахӕмӕй ницы суындзӕнис. Ӕмӕ цард та ахӕм сылгоймӕгтӕй фидауа.